siyak ni Fidel nga go, agnaid dito'y Barangay 7, ken nakayanakan. Dito'y Barangay 7 pagpurnayan, dito'y met ti Dimakkelak, nanipod kinaubing ko yung ganatatan. Nanipod ubingag, nagpaspasa akmet dito'y Nanchong School, eskwela na iti Chinese, kita met naggraduarak ti elementarya, ngem hanak nga naggraduar iti high school. Nagpatinggak lang iti second year high school. No, dagduma ngamin, naloko ak ka iti babae, so dahil ita hangkong nga toltoloy. Ngem datang agdama, hindi din makkelak, balinak may nangasasawa ak, nagnegosyo ak, may panggap na ito'y burnay nga imbati di papang ko. Siya kay mestizo Chinese ak, ni papang ko kahit pure nga Chinese, kahit ni mamang ko, pure met nga Pilipina. Kung po tirigat ti panagbiag, nagsardeng na iti pagburnayan, hindi dapi lang nga biyag ni papang ko. Hindi kamodyanan na, nagtarabawak ti sabali nga lugar, hindi nakorno ka, insige me laeng dito nga pabrika, sayangi me, no, mapukaw dito pinataadar na nga kamarin ni father ko. So nga, sinapol ko, nagdi daduma nga empleados ni father ko, kaya nakapatang ko ida, nga ituloy mi dito, kaya nagwen na me. So nga, ituloy ko. Nagkabayag, hindi tol-toloy mi dito, yung gaputirigat, basi-basit laing, palaing ti magapuan nami, todo, agsardeng kami. Ti mano nga bulan, pasaray 2, pasaray 3, ket numalayos na ito kamarin, agsardeng kami peti gudwa ti magatawen. Tono, malpas de jay, irogaming to manen, mayat met lata nagayay kakadwak, nga tumulong ken magipagtrabaho kanyak. Tati ka po na, isomet dato nga trabaho, isomet ti kasla datay amuda nga trabahoen. Tinawin-tawin nga agsarasarteng kami, gapo ti ati todo, ken bagyo nga marandanasan mi, agsubyedan to me lata. Diyay palaeng iti problema mi, kwakam na tayo, diyay agsarteng kam natag, lalo yung natigsagat. Todo no tuloy-tuloy, at dalatan di pinagsarting mi, tahang kami may makaloton. Saan kami may magkapamagan. So nga, kapilitan nga agsarting kami. Toros ti 2 bulan, 3 bulan. Kalpasan de jay, ituloy man to mamalatag trabahon. Jadi pinangasawak, hindi 1961, ket isomet ti kataktakunay ko, nga ingana ti 1971. Ngayon po, babababet ti biyag ng imsyak, iso nga imununa nga inala ni Apo. Nangasawak manen, iti may kadwa nga taga-abra. Ngem, ababamang bet ti biyagnan, isong inalamin ni Apon. Tata natigdama dati nga misis ko datatay, so tigad-kadwag, amang itol-tuloy, datoy nga pabrika. Kaya ingana tata, napintas met, datoy met, ti pinangbiag ko, iti bagik ken ti pamilyak, ingana agpapampay tata. Datoy nga tawing ko, 72 kon, kasi na po Diyos. Dito tinagbiyagan mi. Ket kasi na po Diyos, babayan ti tulong niya po, ken tulong na kiti na anos, nakakadwak, may pagpanakkel ko mi, datoy, tayo isomet ti pagbibiyagan mi amin. Babayan ti tulong niya po.
Nanipod idi inatak da WTC, awam natin ti exporten. Tadi di pinag-export mi nga sakbay nga naramid dayay 9/11 attack napintas ti income mi. Ngem kalpasan dayen awanen. Awanen ti exporten. Iso nga dato nga industriya, wenno dato nga pag-araramidan ti Bornay medyo talaga nga bumababan. Ngem babayin laeng iti tulong iti DTI, ken di city, government, local man, ken national, iso dati mang toltolong kadang mi. Iso nga mamen-maintain ko netoy. Aglalo met dagiti kakadwat. Nasingpet na met, nasiyat na met. Tababayin ti tulong na makuha milata, matenggel milata da jami pinagsarding Tababayin ti pampanunot daging pampanunot mi amin, nagaramid kami met dagiti adu nga dekorasyon, adu nga sizes, adu nga kumpormiditan di mararamid min. Dato laeng iti may isa nga pangalalami iti pagbiag mi. Ada paggraduarit data, ada pay may isa nga makatawen. Adan to pay may isa nga ubing nga paggraduarit ingana ti umay nga tawen. Dadya ti buritek ko. Ket sapay ko maginapo ta tultulungan nagpay ken ikanak kumapay ti napintas nga salon nat ko. Ken tigsak tano mapaadal ko pay dadya maudi nga pagadalek. Tawam natin pagadali ko ni, kaya manuda, nasuro dami nga sangapulo. Dadya kagaget ko nga ming agtarabaho ti, aldaw get sumet nga ti kagaget ko nga agtarabaho ti rabi. So, dadya. Iti damo, basit pa lang katao kidi. Tati labor ko, upat na laeng. Kati, nagkatay per piece ko man, sila ko man ay bibilan, talo kami. Talo kami, dua kami nagbibbil, may isa ti agjo-joining. Kemtatan ti tao kon, medyo yung madubasit, yung babayan dato'y, dato'y ngamin, dato'y likodak, iso ngamin ti napigsa tatake ada market na netoy. Buo nga lot-lot mi jay pugon kalpasan nga maluto dati kay buragi min. Kasi ngamin datoy ti pinagginatang mi datoy ket saan nga per pidaso no di per kilo. Datoy ti os-osarenda nga pagala ti asin. Datoy abuten na ti kwa. Mano nga tawin santo hanto ngagbalinen tanariga nga maronot detoy. Ta high firing. Ngem dadya ngamin nangisit natangtangken ngem dadya nalabaga. Ta dadya nalabaga napuspos ko lang ti pinagasin na. Ngem dadya asin balin nga medyo lumabaga. Ngem no nangisit dadya mayaplag dadya ti kunada nga kristal na pintas dadya asin nga sobre. Ngem salay nga dadya tarara. Araramid kami, agararamid kami peti decorative jars. Tapno may pagpatuloy. Ngayon, dagitay Bornay nga pagyanan di bagong, suka kada danom, kada bagas, agararamid kami lata. Kasi na po Diyos, makalako kami ng hanga kaslaidin, at dapat export. Tayo di at export, at dapat middleman nga umay dito'y dinuminggo nga agkukuha kami di. Pasare mamindwa ti makabulan, maminsa makabulan.
napintas ti sales medi. Yung gapulaing dayjay bagag tatay nga World Trade Center attack. Iso dayjay ti nang pababa dayjay nga pabrika. Ta naapektuhan kami dayjay nga trahedya. Napintas ko man o awan dayjay di ta napintas ti Belgium, Holland, Australia, ken US. Aduda nga aggat-gatang iti ditoy. Sabali laing nagitay middleman nga mapatpatang. Kasla ko man ditoy Manila. Kasla nagitay Bulacan Garden. Amin nga sangay ti Bulacan Garden umayda amin. Kada ditoy hanin ingana jay Quezon Province, Pangasinan. Umayda amin ditoy nagitay middleman nilako damit. Ngem ti antimas na hanggang metamo nun yung agapo ta dagiti babakit ditoy tabang Bulacan nga agsardeng dan gaputa umay ti gubat kunada may panggap dayjay pinang pabumba ni President Bush dayjay Iraq. Iso ti bagaday din yung saan nga haan nga makadanon dito data kung nagtadayo. Ni mandaw amom ti babagen patyan dalata dayjay mangyegda when mabasa da kuma so nga nagsardeng da. Nabayag kami kaya nagsarsardeng na ito Ngemi di na-awardan nak, ta nagbali na nga national artist, national folk artist award nga ron. Idi 1990, at the competition idi 1989. Tumuna nga competition, provincial. Ket dayjay nangabakak. Second compete, regional. Siyak manen tinangabaken. Ngemi di mikatlo, national. Iso dayjay ti panakaalak. Iso nga nagbali na nga artist tata. National folk artist. Hingga na tata, ikotak pa lang dayay. So nga ta, idi, ti imbadometen, ti imimay magsasarongkar kanyak, natay kunak nga roden nga, di mang pagpa doras, datoy nga industry tata, DTI, imbagag tatay, DTI, Bueno ti city government nya. Tay so dati mesa nga mangtultulong kada kami babaen ti pinangi kwada nga pinangi tal-talo da kinataok so nga may dakmet kiti taen. So nga da kayo nga hampay nga nakakita iti panagaramid ti jar wenno burnay. Umay kayo ditoy kay pakitaan da kayo. Ngem yun unak laeng hindi pa nagpakumbabak kada kayo. Tono daduma ken no somrek kenyo toy talaga nga adda basi rogrugit mi. Tatiga puna ket dagatig iganam mi. Narugit kami nito'y daga nga rod. No, dama badegan nyo, nga daga nga nabasa, dadyalayangin. Ta amuyo met, no sumra kayo nito'y, no kayo teg sorsoro, babalin na ta, sorsoran na kayo. No mabalin nyo met tagdamag, kayo tagdamag, babayin natin pinagaramid, mabalin na ta, songbatan kayo lata nga songbatan. No nyaman, no sino man kada kayo, tiampay na kumumay nito'y, nawaya kayo ngumay nito'y.
Siak ni Fidelgo, agnay dito'y Barangay 7, Pagburnayan, Bigan City, agdamay tata, nga aking kuha dati pagaramitan ti Burnay, agyaman ak unay kada kayo, daytoy iti biyag ko.